pa lang ni ron, pero hapit na matinuod. Matagamtam ng kaharuhay, goodbye sa mga kalisod. Positibo nga makabot, tungod kay ako na ning kamot. Malampusong kinabuhi, anam-anam nang naabot. Naglisod pagkakaroon ayaw o kabalaga, sa imong naagian wag ka naginusara. Kay kitang tanan nakigbisog ning kalibutan na, padayon lang gihapon bisag usahay kapoy na. Padayong makigbisog alang sa atong pamilya, aron maayong kinabuhi atong matagana. Abanti lang sa tumong pasagdian kontrabida, kay atong pag-asinso sakit yun sa ilang mata. Kanindot nga malili na ang atong kaugmaon, daw sa magsidlak sa adlaw sa sayong kapuntagon. Ang tanang sakribisyo ni bunga na ug paglaom, medyo layo pa pero layo na kung ato ang lingion. Pangandoy pa lang ni ron, pero hapit na matinuod. Matagamtam ng kaharuhay, goodbye sa mga kalisod. Positibo nga makabot, tungod kay ako na ning kamot. Malampusong kinabuhi, anam-anam nang naabot. Di pa ninyo makita sa pagkakaroon ang pangandoy nga gusto kong taputon. Ako naglaom nga sa ginudong tanan akong pag-ampo iyahang tubagon. Natulog pa mo ni mata nako, ingana gyud ko ka posikido. Naning kamo ko nga kauban ang Ginoo, kay nag-ingon siya lihok tawo. Sa akong paglihok kapilan ko og pagkukiwa ko patintal sa bisyo ug bay, sugal ug inom akong gilikayan. Ang akong pamilya akong ampingan, inspirasyon sila sa akong kinabuhi. Maong padayong puti naroon nang inabuhi, bisan ang mga tao ila kung kaminusan. Sige lang dako ang Ginoo nga akong gisaligan. Pangandoy pa lang ni ron, pero hapit na matinuod. Matagamtam ng kaharuhay, goodbye sa mga kalisod. Positibo nga makabot, tungod kay ako na ning kamot. Malampusong kinabuhi, anam-anam nang naabot. Pangandoy pa lang ni ron, pero hapit na matinuod. Matagamtam ng kaharuhay, goodbye sa mga kalisod. Positibo nga makabot, tungod kay ako na